Halo. Buat Pemandar Jendol, Pemandar Rasa, buat Bang Kubi, buat Bang Edi, Pemandar Edi, Pemandar Sari. Bunga bawa dari kayangan, bunga mawa dari kayangan, bunga lamba pamana jantan atau di tanah. Belajar layang kenang, kalau belajar kenapa Bandar Sarin tidak halangan. Belajar kenapa Bandar Edi tidak halangan Bandar Rasa. Walau baik-baik, baik-baik ada yang punya. Untuk Bapak Edi. Ali ada, Ali diguna. Kalau diri di gunung jatuh di tanah. Hati saya bingung rasanya guna. Hati bingung rasa diguna. Diguna ada sama yang mana. Asal dapat menjadi benang pemandar sari pemandar edi. Benang ikan pemandar jandal dari Bekasi. Sudah dilepas benang, jangan dikenal. Sudah dilepas, jangan dikenal. Sudah jadi di orang lain. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian. Yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih Kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita terjadinya perampokan di daerah Bekasi. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita terjadinya perampokan di daerah Bekasi. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya. Baru keluar dari rumah tangganya. Gede amok si Arjun anaknya. Waduh, jago gede amok. Kenapa kalau gua gede amok? Nih dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Bang Kerobok nih. Jangan sampai gua gamparin sampai ke Israel. Rasain jago dia mah. Gua jagoan. Mau lo gua gamparin sampai ke Israel. Baru nyampe sono kena rudal Iran lu. Udah meleduk lu. Jangan melototin gua. Gua jagoan. Emang jagoan. Dari dalam sampai gua keluar lu platat plotot aja lu. Ledekin gua dong kejadian lah. Biarin, nggak mati di Israel mati sama gua di sini. Emang. Sialan dasar lu. Bikin gua emosi aja lu. Salah itu. Hah? Apaan, Dok? Bahaya itu, waduh, salah. Bahaya, Dok. Iya. Kalau gua ketusuk tadi, iya, dibawa gua ke rumah sakit yang di Tangerang. Oh, yang di Tangerang. Yang namanya Wasana Wasani. Iya, Bang Opak itu. Habis iya yang di Tangerang itu namanya apa? Iya, si Sani. Insana Insani ya. Iya. Obat flu. Itu obat turun panas, PA. Emang nih gara-gara si Wira nih. Gara-gara siapa? Wira. Si Wira? Iya. Ya, orang geblak lagi aja itu mah. Gua lupa, Dok. Kenapa? Golok gua begini juga bukan sembarang golok. Oh. Ya, kalau belum gua sebut namanya kagak bakal mau masuk nih golok gua. Jadi ada namanya? Wah, ada golok gua, Dok. Namanya siapa? Namanya gua kasih nama si Jablay. Waduh. Waduh. Gua pasukin nama gua nih, Dok. Gua masukin sebut dah namanya. Jablay, masuk ya. Waduh, benar nurut disebut namanya mah. Lah, gua jagoan. Benar. Jangan sembarang-sembarangan loh. Goloknya si Jablay ya? Si Jablay golok gua. Dagang balon nggak? Dagang itu mah Jablay mana PA? Duh, Dok, kawan, Dok. Iya. Bang Usup. Bang Ucup. Parah, Bang Ucup, Bang Usup. Parah ini dulu, Dok. Bang Usup. Sehat, Bang Usup. Anjir apalah? Anjir mulu. Main mah kagak. Dari kawan, Dok, Bang Usup. Bener. Saudara, Dok. Bener. Asal gua di mana ada aja dia mah, Dok. Bener. Ngikutin gua melulu. Bener. Gua ke kamar mandi juga ngikut dia mah. Iya, iya. Enggak, PA. Oh, kirain main sabun gitu. Iya. Pusing kepala gua malam ini, Dok. Lah, jagoan pusing. Lah, enggak jago enggak apa kalau pusing mah PA. Iya, iya. Mikirin calon mertua gua orang Jawa, Dok. Oh, calon mertua. Iya, orang Jawa calon mertua gua. Tukang bakso ya? Itu masih Sukma, PA. Biasa. Sekalian aja nasi goreng si kuncir no lu. Biasanya orang Jawa mah datang baso. Bukan. Jangan sembarangan lu. Iya. Calon mertua gua bukan dagang bakso, Habis dagang apa? Dagang lato-lato. Waduh. Tahu lu lato-lato? Wah, saingan sama tukang keromong. Oh, saingan sama tukang keromong. Lato-latonya. Waduh. Gede dia mah. Wuh. Ketawa aja lagi lu. Calon mertua gua, Dok. Iya. Yang orang Jawa asal pulang kondangan ngomongin gua. Ya ngomongin baik emang nggak apa-apa. Pulang kondangan ngomongin gua. Emang ngomongin apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi punya mantu wong preman. Muani muani muan. Muani muani muan. Aduh. Aduh. Waduh. Banyakan main di sewan sini. Udah PA kata dia emang gua cokek kali mah. Iya, ini hari. Ingatan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagunya. Riang-riang kurang dahulu. Jamu ida satu dua. Riang-riang kurang dahulu. Bapak Manggarai. Jamu ida pemandara senjata duka. Diam, diam, sabar ibu. Diam, diam, sabar ibu. Kalau jodoh masa kemana? Banjir radang Kasukabumi. Banjir radang Kasukabumi. Badan kalanku jadi begini. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Serem amat. Libat. Nggak mau ngomong sih, libat. Wah. Waduh, bener. Waduh, tukang keromong lagi aja dilihatin. Wah. Wah, bener dah. Waduh, mulutnya berdoa. Ais. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu. Ambil lubang di tengah muara, berangkat ke Serang tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot lu. Ngeliatin gua lu. Emang nih tukang suling dari tadi nih. Tukang suling, tukang promo. Ngeliatin manusia mata prolak prolok prolak prolok. Lu kira gua siapa? Gua kirim ke Palestina lu. Waduh. Suruh makanin seropong pelor. Tuh, benar. Wah, girang dia. Samperin. Benar. Kawan. Benar. PKLB. Benar. Bang Suup. Iya. Masa gua tinggal di hutan bayar yayasan? Tinggal di hutan suruh bayar yayasan. Si Suup. Besok Senin. Tahu. Iya. Sup, bini gua sekolah nggak ada berhentinya, Sup. Anak gua mah kemarin 7 biji udah pada ngambil rapot. Bini gua mah kan PA sekolah nggak pernah ngambil rapot. Iya. Sekolah apa itu? Tahu, bawa bukunya kecil. Sekolah PA begitu. Di sini mah kagak ada ibu-ibu pada sekolah, Bu, nggak ada ya, Bu ya? Nggak ada. Ah, masa? Do, bini gua mah sekolahnya rajin, getol. Waduh, bener. Duh. Selasa sekolah. Ini Senin nih, besok nih sekolah nih. Waduh. Iya. Sekolah apa itu? Tahu, bayarannya guru 260. Ayo. Pada tertawa, Pok. Bini saya. Sekolah besok hari Senin 260 bayarannya, kan sekolah PA. Hari Selasa do 70. Waduh. Iya, tuh belum lagi tuh yang namanya bangke. Apa bangke? Bangke itu apa itu? Iya, bank keliling. Ayo. Iya, yang minjam duit 200 dapatnya 180. Waduh. Korupsi. Ah, iya, PA. Asik tuh. Makanya, Dok. Bini gua sekarang gua ajarin, lu sekolah dah. Iya, benar. Masa bini gua yang sekolah, gua yang tanda tangan? Tanda tangan apa? Au, katanya Pak, tanda tangan ibu sekolah. Ntar dapet beasiswa. Waduh, beasiswa apa? Beasiswa. Iya. Pas begitu gua tanda tangan, Dok, dapet beasiswa 6 juta. Waduh. Au, pakai Pak nih beasiswa cair. Gitu. Dibiak dulu nih, usut. Dibiak. Dilihat. Ih. 110.000, 260 kurang 170. Usuk. Ih, kantongin. Ucapin alhamdulillah, Dok. Iya, benar. Sama Bang Usup yang udah ngasih buat MBK, kurangnya masih ngebuadak. Kaki masih pada lecet, duit hari Senin besok habis. Dok, yang namanya kawan banyak, Dok. Iya, benar. Lu boleh dikatakan gua sebagai Mat Ceplek. Siapa yang gak kenal sama Mat Ceplek? Benar. Siapa? Tinggal di hutan Rawa Tembaga. Waduh. Tahu lo Rawa Tembaga? Iya, di Kelor. Ji. Atau Rawa Tembaga sih di Kelor. Itu mah namanya Rawa Burem. Kelor mah. Yang namanya Bapak Hajat, bos bule kawan, Dok. Benar. Seperjuangan. Iya. Lagi di pasar Anyar. Oh, iya. Dagang sayur. Oh. Gua ikut dagang, Dok. Iya, benar. Dagang gua ke pasar Anyar. Tuh sama si Bolong. Waduh. Iya. Dagang gua di pasar Anyar, Dok. Waduh. Dia dagang termasuknya rebok dagangannya. Gua Iya. mungutin tomat busuk. Ya, enakan mungut tomat busuk, Dok. Aduh, iya. Tapi sayang, Dok. Kenapa? Kawan banyak di mari kampung alak bulak tempe. Iya, benar. Tapi sayang. Kenapa tuh? Rokok belum sebatang aja, nah. Iya. Pada kemana kali? Apa, Pok? Iya. Apaan ada? Atau saya bingung, Pok. Ini apaan ada? Lah saya ada, Pok. Udah kurangnya banyak lah bayar yayasanmu. Atuh Rahayu mah bini saya, Po. Ayo. Oh. Dari abang apa ini? Ambil. Waduh, mana? Abang kita ngasih rokok, Dok. Iya. Ini rokok rasanya belum masuk baik cukai. Baik. Baik cukai. Ada, Dok, yang rokoknya depannya on tuh. Belakangnya? Itu belum masuk baik cukai. On. Iya. Iya. Belakangnya bol. Jadinya bool. Enak tuh. Enak kentut, masa gue ngisep bool. Kirain siapa? Ini rokok baru, Dok. Mereknya Beliit. Antongin. Ya. Apanya? Blit. Motor Blit. Iya itu mebit ya. Bener. Iya, yang PA dia, yang geblek gua ada. Ya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah menjadi pekerjaannya. Kembali kepada intinya benang merah. Yang namanya Mat Ceplek tersebut boleh dikatakan 3 jawara atau perampok dari Bekasi tinggal di hutan Rawa Tembaga. Ini hari sebelum Mat Ceplek operasi tujuan mencari sasaran mokir pendapat kedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Iya, cukup sekedar buka langkah. Iya, emang pada apa ini, Pok? Gerimis. Udah itu mah kencing dewa. Targa habis. Udah lewat targa ke laut. Udah, Pok ya. Iya. Ini hari sebelum operasi tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Ya, pada kehujanan. Kabur dah, Po. Kabur dulu, Po. Ke dalam tenda, masuk, Po. Biarin, pada repot dulu dah. Hei. Masuk dulu dah, tar dulu dah. Waduh, hujannya gede ini mah. Udah apa? Udah lah. Sampai ngelep aja. Udah terusin nih. Terus. Lanjut dah. Sampai di rumah si Cep, Le. Sampai kehujanan gua. Le. Keluar lo. Ngapo gerimis doang mah, Po. Le. Ya, tuh rumah banjir sih ini. Keluar lo. Kawan lo. Iya. Ayo, keguyur orang ono. Le. Wah. Gua ngomong sampai terbalik sih. Taunya sundul aja lu. Kalau gua mati di lenong, mau bagaimana lu? Viral aja besok di TikTok. Ketawa sih empok. Ih. Ngomong, Pak. Diam aja lu. Ya. Woi, ampek dia. Jagoan kalah sama ampek. PA. Lu kan jagoan. Masa sama ampek takut? Ye. Aduh, saya takut po ketawa begitu. Pulang saya jauh po, jauh. Gua makan diam aja, gua lagi nungguin si Bolong. Nungguin siapa? Bolong. Siapa yang bolong? Bolong. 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 Ya. Bung, begini malah lemes, besok 2 hari lagi mati. Kurang atuh kalau gua mati, PA. Kurang atuh mau cari lagi lu. Ada gantinya nih. Oh, ada gantinya, Dok? Iya. Siapa, Dok? Tukang keromong. Iya. Lah tawa kekira-kira, Po, itu tertawa kalau di kebon lo saya lari. Tahu kebon lo lu. Itu di situ kebon lo. Lu udah nyiapin di situ. Tuh, bolong tuh. Oh. Samperin. Masih ada bang, cuman besok mah nggak tahu masih ada apa enggak. Ini bolong loh. Apanya bolong? Kurang banyak, Po, yayasan mulu lah. Banyak, 160. Baru dapat 60, kurang cepet lagi. Ada Kalau lu nggak tanda tangan juga nggak begitu, PA. Ada Po cepet pinjem, Po. Ntar jembatan rubuh paranin. Kapan tahu rubuhnya? Ucapin makasih. Ucapin makasih. Buat si Bolong. Buat si Bolong. Kawan gua. Kawan lu. Tadinya mah di sono pintu kapuk. Tadinya di pintu kapuk. Tahu sekarang udah di mana kali gua keder nyariinnya. Gua sampai kentut. Gua sampai si kentut gua. Kawan-kawan. Ya gua kawan lu. Kawan bukan ngasih kayak abang, ngasih rokok, ngasih bolong, ngasih duit. Tuh baru kawan. Lu mah kalau Lalu datang ke rumah kawan nganterin bodam pukulan. Mana dia? Siapa? Apa itu anak? Iya, anak kagetin nih. Apa itu tunjuk-tunjuk kayak dia mencari nonton. Ye. Eh. Lu kalau gua kasih apa-apa. Orang anak lagi ngeribrik lu lagi. Iya, ada orang makan orang. No, di depan. Orang makan orang. Orang makan orang. Bagaimana lu orang makan orang? Orang lagi netenin bocahnya. Apa lo? Biasa aja kali, nggak usah marah-marah lo. Lo, Gua kan datang baik-baik. Bisa jadi gua marah-marah sama lo. Ngapain marah-marah sama Sombong lo jadi kawan. Berapa lama kita di Rawa Tembaga? Boleh dikatakan siapa yang nggak kenal kita? Jawara. Perampok begal di Rawa Tembaga bagian Bekasi, Tambun sampai Cikarang. Perbuatan kita PA kentut. Lo ngomel boleh ngomel, tapi jangan ngatain gua PA kentut. Lo tuh bego. PA lu. Enak tuh. Dasar tua bangka, geblak lu. Wah, tuh kencengan dia naboknya. Lo berkali-kali nabok, mau sekali gak lumayan kan gitu. Apa ngeliatin gua lu? Apa yang siapa gua mau ngeliatin bocah, ngeliatin lu? Bukan. Ngambil lo rapot anak nggak mau diambil-ambil lu. Udah kemarin, sama gua ngambil rapot, mau bilang sama lu. Ngambil rapot pakai celana pendek jasa, Bu. Baru bangun tidur. Atau sekolahnya dekat, gurunya temen gua. Atau malu banyak guru, harus hormat. Gua aja bangunnya kesiangan. Atau anak lu kasihan. Anak gua udah ngebel mulu, Mbak. Rapot lu ambil, Mbak. Lah boro-boro gua cuci muka, gua terburu-buru. Udah mau Idul Adha. Lu jodar lu jadi temen. Jodar apa gua? Nikah. Nih, taruh. Tamu dari mana nih? Tamu dari mana? Tamu dari mana? Nih, ini siapa nih? Ini siapa lu ini? Oh, Metik, nggak tumbuh gigi. Metik. Oh, ganggu gua. Jangan diaru-aru, masih kecil. Masih kecil. Lu jodar orang mari banyak loh yang berkawan. Yang namanya kawan kalau lu nikah pasti dibilangin. Hah? Seenggak-enggaknya yang namanya kawan. Kadanan gua ngebantu uang, lu pernikahan, aku sama baru 2 gelas gua bantuin. Atau masa 2 kelas? 2 dus, woi, 2 dus. Masa 2 kelas? 2 dus mah nggak ada duitnya PA. Atau 2 kelas doang mah ya iyalah 1000. Atau 2 kelas mau gua minta ya ke Bang Bule sono. Gua anterin ke lu. Jodar. Lu jodar. Kawin kagak mau bilang. Lu nikah sama anak mana lu? Mau gua kawin sama anak mana kek? Katanya lu nikah sama anak Maneno. Maneno kayak tahu Maneno aja lu. Emang Maneno di mana dong? Ah, gua juga keder Maneno. Tahu Maneno dari TikTok aja belagu lu. Kawin sombong lu. Ini sekarang bini lu nih. Bini begitu pakai masker mulu lu. Berisik lah. Nggak usah ngebahas bini gua yang pakai masker. Rumahnya di dalam, di sawah, adem, nggak ada kebulan, nggak ada apa, pakai masker. Bini PA begitu. Itu mencegah antivirus. Mencegah antivirus di mana? Kalau misalnya ada corona lagi lo kentut. Di mana ada itu. corona, Dok, sekarang corona udah kagak. Hebat Bu, begini juga Bu. Mencegah. Nih, Dok, punya mau gua kalau bini misal kata nih pakai masker, jalan ke jalan besar banyak mobil buat tanah, ngebul. Mencegah antivirus. Tuh, antivirus, Ah, masa antivirus. lagi nyayur, lagi ngosek beras, ngayun anak pakai masker nggak dibuka-buka. Itu Gua kan kalau- curiga. Woi, PA, kalau beras kan kalau dikosrek-kosrek takutnya ada virus di situ. Kentut, virus apa ono kuman lu? Dok, gua penasaran. Iya. Ya namanya bini temen. Benar. Lah, seenggaknya gua pengen tahu. Benar. Apa musababnya dia pakai masker mulu? Kan begitu. Punya rahasia nih. Rahasia. Gua assalamualaikum, Dok. Dia nggak ada. Iya. Wah, perasaan gua nggak Kedua enak. kali. Gua kuluk salam dari jauh. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Bini lo, nyautin. Ya. Bukannya elu. Ya lu assalamualaikum. Assalamualaikum, Pok. Nyautin bininya. Nyautin. Waalaikumsalam. Aduh masa bini gua suaranya begitu? Waalaikumsalam. Woi. Enggak begitu bini gua enggak. Apa nggak begitu? Lu salah dengar. Kemungkinan gua salah denger. Rumah lu kan satu mencil nggak ada punya tetangga. Kan banyak tetangga. Gua culak-celok di sawah juga nggak ada orang. Terus? Kan bini lu asli yang nyautin. Assalamualaikum. Gua bener, Dok. Nggak salah, Dok. Iya. Pantes kata gua nih bininya pakai masker mulu. Iya. Iya. Pok, emang kenapa itu Pok ngomongnya? Ngap apa? Enggak bang, emang saya mah begini. Tadi ya. Buka Pok masker. Kan Pok, kan namanya bininya teman saya. Iya dah bang, saya buka. Barang dibuka, Dok. Iya. Lompat gua 2 meter, Dok. Kaget. Kenapa? Dekat amat lompatnya. Ya, orang bibirnya yang satu ke sini, yang satu ke bawah. Emang bini gua penguin. Bibirnya ngajungat, Dok. Tomeng rupanya. Bisa jadi ngomongnya begitu, Dok. Assalamualaikum. Yang satu ngembik, yang satu ke sini. Bisa jadi orang nggak nyambung. Jelas dah gua ngeliat bini lu. Udah dah, yang namanya bini begitu mah gua juga sama temen lu. Gua ngaku emang muka mah cakep. Cakep. Lah buat apa muka cakep kalau bibirnya retak? Ya kalau begitu mah ya pakein aja masker dulu. Kentut. Gua tanya dah. Tanya. Pok, saya kan udah lama nih sama Arjun berkawan, udah lama juga nggak ketemu. Aduh nih rumah lu bocor Ya amat. jarin, belum beli genteng kodok, Aduh guanya basah. belum no drop. Gua tanya, Pok, berumah tangga sama si Arjun udah berapa tahun? 12 tahun. 12 tahun. Iya benar. Ini ngomong-ngomong Arjun kemana, Pok? Dan di belakang lagi ngepanin memek. Woi, bego. Ada ke bebek kok mah punyanya di belakang, PA. Itu mah John, itu kan gua ngandain bini lu nih. Kalau orang mari mah cakep-cakep bibirnya rata-rata. Kalau bibir lu mah bini lu bibirnya retak. emang genteng bibir bini gua. Gua tanya, Pok, kemana si Arjun? No lagi ngepanin memek. Kalau kata orang kayak mari nih, perempuan sini yang cakep-cakep lagi ngempanin bebek. Kalau kata dia, Kalau dia, No lagi di belakang ngepanin memek. marah mulu Jun, lu mah mati. PA. Mati emang gua nih. Udah begitu, Pok punya anak berapa? 2. Yang satu lulus kelas 6. Wah hebat, Pok. Yang satu, Pok, Masih sapian. Masih bisa digendong-gendong, masih bisa ngentot. Jangan tertawa, Mpok. Jin, tertawa aja lagi. Salah ini ngomongnya dia. Masa baru bisa anak kecil baru bisa ngeng. Apa? Hei. Sini. Apa lu marah mulu lu? Nggak ada anak kecil baru bisa. Apa tadi lu ngomong? Ogo. Iya kalau kayak orang mari mah baru bisa ngesot. Yang sapian ngesot. anak lu. Iya. Kalau bini lu mau kan tahu sendiri nggak nyambung. Baru bisa ngentot. Bisa ngentot. Ngomong lagi kalau nggak gua gamparin sama gua lu. Udah, bini kayak begitu masih dipiara, rendem kata Baru Melar. bisa apa? Emang cucian bini Bisa gua. ngentot. Udah, ya, si Dodo mah maunya dia mah. Ini begini. Besok gimana? Aduh, besok mah udah Kalau libur. begitu dong, pengen jadi biduan. Kalau gue MC-nya, gue nggak keluarin sampai pagi. Iya. Atau mau nyanyi apa? Nyanyi sebotol minuman bisa salah. Gara-gara sekontot. Po, Po Lah, gua jangan ngeri. tawa aja, Po. Lah kalau gue MC-nya gue nggak keluarin sampai pagi. Halo, apa pacarnya sebewok aja lu keluarin? Udah. Tutup. Udah bini begitu dipiara. Ya, gua lucu aja lu ngomong begitu pacarnya sebewok aja lu keluarin sama lu. Gue disuruh sama baba lu PA. Kalau gue disuruh sama kakak. No baba lu omelin no. Gara-gara siapa? Udah. Udah. Yang namanya kita Iya. boleh dikatakan garong dari Bekasi. Benar. Beken di Rawa Tembaga merah airnya. Bekas perampokan kita, mayatnya kita bunuh, kita potong, kita buang di Rawa Tembaga. Benar. Kita orang bertiga. Bertiga. Boleh dikatakan teman kita yang paling tua Bang Mat Gaper. Bang Mat Gaper. Tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Coba lu bentangin. Ini begini, Pleng. Coba. Gua datang ke rumah tangga lu, gua mempunyai maksud dan tujuan. Maksud apa? Tuh, sampai takut dah. Maksud apa? Maksud. PA enak nih. Ya, keblinder gua. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu, Iya. gua mau minta pendapat sama lu. Pendapat apa? Lu tahu kita udah lama nggak keluar-keluar. Hah? Itu. Duit udah pada habis, rokok Duit udah pada habis. Duit semakin lama semakin menipis. Lu tahu kan? Pekerjaan kita ini belum dapat sasaran. Benar. Di mana ada orang kaya? Kan kita belum tahu. Nah, itu lu tahu. Lu jangan lama di rumah tangga gua. Maksud lu? Cukup kita curhat berdua bicara. Tapi kalau hal ini kita bicara berdua, apa kata pimpinan kita? Oh, Bang Mat Gaper maksud lu. Iya. Kita minta pendapat sama Bang Mat Gaper. Kapan hari kita berangkat? Berangkat nih hari. Ayo dah. Jangan lama di rumah tangga gua. Ayo. Jalan, nanti gue intilin. Iya, nih hari. Berangkat ke tempat Bang Mat Gaper. Tengok gimana kabarnya. Berangkat. Setan. Gua lagi enak ngobrol sama Banci digerebek rencana. Dikira dia mau gua maling jamuran kali. Nah, kenapa, Pok? Cangcut. Cangcut siapa? Tukang keromong siapa ini, Dok? Gua keluar mukanya ditekuk. Wira. Si Wira. Wira. Wira mana lu? No, saudara aja. Oh, mau Ustad. Dadah kali mau. Udah 1 tahun tukang keromong kemaluan ngelihat gua. Emang dia mau gede kemaluannya? Gede kemaluannya. Ketimun suri gua 4 beronjong gak dibayar. Tapi gue yang namanya makawan begitu gua tagih ke rumahnya. Iya. Gua intip motornya. Wah. 1 hari lagi. Oh, impas. Ditarik. Tukang tariknya ada. Siapa? Ono tukang goong. Waduh, rantainya dia, waduh. Belipet. Belipet. Kecipir buah durian. Beli lilin ke Jakarta per ngobor bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper masang pakong nggak kena-kena. Waduh. Keluar tesan lagi. Gua dilelaga rem jadah kali mah. Masa iya binatangnya kekedik keluar biduan? Gudik kali biduannya. Iya, pada kesrek kali biduannya. Kagak sanggup gua. Paling beken. Iya, Wan. Yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Saktinya bagaimana tuh? Saktinya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Bekarat. Apa? Buat irem. Dari Sabang sampai Maroke. Anak abang. Digigit toke. buntalnya si Gaper, lu tahu? Waduh, benar. Gua nggak ada tandingannya, Dok. Benar. Waduh, Tidur di kampak-kampaknya gepeng. Waduh. Tidur di golok. Goloknya bengkok. Coba tidur di laut. Kagak sanggup dingin. Masa iya jagoan tidur di laut? Emang gua kerang bulu. Gua kebiasem. Kerang bulu. Lu tahu kerang bulu, Dok? Kalau gua pikir, Dok. Iya. Hidup semakin lama, semakin tua, usia bertambah. Benar. Tenaga juga berkurang. Berkurang. Bikin otak melilit, sulit, pailit, cari duit. Kalau gua bukannya jalan kriminal, gua mau usaha apa, Dok? Dagang kangkung. Nggak gablak modal. Mau kerja di pabrik, nggak punya ijazah. Ilo kumis gede gini, gua nggak dorong gerobak. Nggak ada tandingannya gua, Dok. Bener. Jagoan. Jagoan. Paling gua kalahnya sama bini. Iya. Jagoan kalah sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang pisang, nggak sanggup ngelawan bini. Masa jagoan kalah sama bini? Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Waduh, jauh. Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Jauh. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Belebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi? Bukan. Ngapain? Pala gua udah gede kamu lumpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis, jagoan. Jagoan nangis. Mobil aja gua banting. Waduh. Mobil. Gua banting. Mobil tanah. Bukan mobil itu. Habis. Mobil-mobilan. Atuh mobil beneran, mah tulang gua pada patah. Cuma gua kesurupan loh. Kan jagoan kesurupan. Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol, didengkek sambil nete. Enak tuh. Enak, lenyoh. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Oh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa itu? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Enak tuh. Enak, udah kagak berfungsi. Sekalinya berfungsi minum jamu kuku Bima TL. Waduh, bang. Lo tahu artinya? Apaan tuh? Kurang kuat, bini marah TL-nya tembak langsung. Tukang kromong. Tukang kromong. Berapa menit kemudian bini gua nangis gegelintingan, Dok. Kenapa emang? Pengen beli HP Android. Beliin dong. Dan di mana gua? Lah, jagoan. Terpaksa utang pinjam gua belain. Benar. Lo tahu HP Android yang merek keluaran sekarang? Merek apa itu? Itu kalau yang ditoel nggak jentit, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Wah. Merek apa itu? Mereknya? Iya. Noki Sud. Langsung gua berangkat ke toko, gua beliin HP yang masih dibungkus kardus. Oh, baru. Bini baru? Iya, benar. Sampai di rumah baterainya lowbat. Wah, kena ngecas. Kena ngecas. Begitu dicas lubang casannya goblak, Dok. Waduh. Iya, nggak masuk-masuk. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Kamal Pelelangan. Waduh, iya. Gue ganti sama colokan gue. Wah, pas nih. Kata bini gue, ini sama colokannya pas. Coba colokan tukang goong. Nggak sanggup kayak pukulan beduk. Gue aja lelaki merinding liat jempol kakinya. Jempol kaki kayak ban kontainer. Yang disebut Perampokan, perampasan, pembakaran, saya punya kuasa. Berikut kawan si Ceprek dan si Arjun. Baik, kalau saya cerita bukan wayang kulit, diomong juga bukan gampang keromong. Belum keluar saya tinggalkan punya tempat. Periksa pendapat apa jadinya. Diam-diam di bangkayu. Cukup. Kalau ibarat pohon baru kembang, belum keluar saya mencari makan keluar kota. Tunggu kawan kapan sampai. Siapa yang terburu-buru? Wah, lagi ngeliatin empok, no, empok. Untung gua nggak kepentok besi. Alah, tuh besi mah sundul aja. Jalan kayak dudak-dudak sama bangke. Apa bangke? Bangke. Bangke. Udah sampai. Mana? Bau bacot. Aduh. Jangan pean apa, Plek? Aduh. Tuh. Mana? Itu rumah Bang Mat Gaper yang disebut hutan Rawa Tembaga. Ini. Iya. Terus mau bagaimana? Lah kita jawara, Jun. Jawara. Tukang jalan. Tukang jalan. Nggak pernah naik motor. Nggak pernah naik motor karena nggak punya motor. Iya. Keluar, pukul. Keluar, pukul. Uji pendapat. Uji pendapat. Itu. Lu duluan. Gue yang berani belakangan, PA. Lu duluan ah. Ih, lu mah. Gue nungguin situ, ya. Lu duluan. Gua kan takut. Iya, gua. Masa yang berani belakangan? Gua nungguin. Sono dah lu. Ribet nggak? Jangan kemana-mana lo. Lah gua mau kemana belum diupain. Bang. Yo. Ayo bang. Siapa? Arjun. Gue. Lalu dicabutin golek. Lari. Golok PA golek lagi. Sundul. Emang gua Sintayong. PA. Sintayong mah pelatih PA. Geblek nih anak. Ngomong, diam aja lu gantian nih. Kan gue berani, Jun. Lu berani, gue yang takut udah. Gue belakangan. Gua kan udah. Emang lu udah berkelahi? Udah. Ah, gue belum lihat. Pala lu peang. Lu minggir lu. Gua minggir lah. Udah sana. Bini kayak begitu dipiara. Assalamualaikum. Oi. Ayo, Bang. Enak itu kentut. Enak. Rasa apa itu? Rasa kentut. Rasa stroberi. Rasa stroberi apa rasa coklat? Coba bagi gua. Mau lu? Coba bagi gua. Kentut mau? Hah? Di situ nongkrong. Gua nongkrong. Nih gua kentutin lu. Bung, bau apa kentut lu bau rudal Israel. Kalah, bego. Begitu aja kalah lu. Ilo kan di hutan ada PLN. Ini PLN torek ini. Radi. Aduh lu apa? Gua kaget, PA. Atau PLN lagi masang bolham lu deketin. Atau enggak gua pengen ngeliat. Kali kalau lampu gua nggak mati, gua bisa ngebenerin sendiri. Ini kita nyoba udah. Nyoba Lah sepinter-pinternya anak buah, sebodoh-bodohnya pimpinan. Lah kita nggak bisa ngatasin pimpinan. Terus Lu mengadu panggil, panggil lah. kita ngobrol dah. Bang, Panggil. ayo bang. Ayo bang. Iya. Arjun. Arjun. Iya. Layang-layang putus talinya. Terbayang-bayang ada gantinya. Atau dia habis nyanyi lari ke dalam. Gua rasa lupa pantunnya kelanjutannya. Tuh anak. Untung gue pinter. Bang! Atau habis nyanyi si lari ke dalam lupa pantunnya dia. Kembang gurita tumbuh di karang. Kalau sudah cinta diambil orang. Bener kalau ini mah Dasar bener. emaknya jablay, pinter nanti dan anak. Emaknya bekas cokek sih. Ini gua rasa dia abis ngelihat coret-coretannya. Apa coret-coretan? Bang, Ya. Saya baru gaceng. Oh baru gaceng. Ya iya baru. Datang, Kemana-mana ke baru. Siapa lagi gaceng lu? Siapa yang ngomong? Siapa yang ngomong? Itu barusan lu ngomong. Emang gua barusan ngomong gitu? Lu PA gua udah berarti. Waduh. Atau emang lu dari mana kagak bangun-bangun? Gak ada apa tuh. Ada bang. Aduh, masih sore udah kaku ini. Corong corong Kayak dikerengin udah kaku. Bukan bang. Ke rumah gua lurak lirik demen sama adek gua. Kalau saya mah mending bang, masih normal, masih ada begitunya, masih kakunya. Kenapa? Temen saya bang, kasihan. Siapa tak? Deh, sampai diolesin balsem palanya. Idi. Diolesin balsem kagak bangun juga. Iya. Gue pengen tahu siapa namanya. Berobat udah, aduh, udah tapa. Kober mana tahu dia yang dia Ya orang sini juga. Orang sini teman kita. Ya tapi gue kagak tahu. Dia curhat sama saya begini-begini bang, kata saya ini olesin balsem, diolesin sama dia. Baik enggak, normal enggak, palanya pada merah. Ya tapi kan gue orang kagak kebon tahu. 200. Emang lu kenal ada orang ya? Ah, Kenal orang ya? oh, kebon 200. Iya. Sampai sekarang bang tidurnya kebluk nggak pernah bangun. Ngobrolin. Iya. Sampai lu pada Saya sampai, Bang. Oh iya. Iya. Berdua sama si Arjun. Dua sama si Arjun. Mana oleh-oleh kemarin yang gue perintah? Tuh. Oleh-oleh. Ah, jangan main salah-salahan lu. Lu beli ketoprak, ketoprak basi. Ah. Lu suruh ngambil daging pala kamu. Hah? Lupa saya bang. Kenapa lupa? Ya habis keburu-buru kemari. Saya pengen ketemu abang. Ini saya datang berdua bang. Pengen nemuin abang ngobrol. Sama si Arjun. Iya. Arjun. Iya. Sini lo. Samperin. Ngapain ini gua dipanggil-panggil? Sini gua tanya sama gua. Ah, samperin. Ih, Kenapa bang? Lu masya Allah masih muda, anak lu 8. Iya anak kan 8 nih anak. Lewer, mulutnya bau kangkung. Udah, deman terbang, deman terkena rahasia ilahi. Orang berantem mulu tadinya sama bapaknya. Bininya mecah, kepalanya gepeng. Ini begini bang. Iya besok begitu. Iya pakai. Saya datang kemari kan tahu sendiri. Iya betul. Boleh dikatakan kita disebut jawara atau perampok garong dari Bang. Yang disebut Rawa Tembaga. Rawa Tembaga. 3 berkepala besi. Itu. Kenapa? Di mana perbuatan kita, pemotongan, pembunuhan udah pasti perbuatan kita. Oh, Di mana? ngegeletak kita punya perbuatan. Ada orang kaya itu sasaran kita. Sekarang gua mau tanya. Apa? Barangkali lu di daerah kota ngedenger ada orang kaya yang hobinya makan buah-buahan ke rumah pisang. Kalau masalah itu saya belum tahu, Bang. Oh, barangkali lu denger daerah mana itu? Yang namanya orang kaya kan di bagian daerah Bekasi Tambun kan banyak, Bang. Tapi saya belum tahu yang namanya orang kaya kedua kadoyanannya buah-buahan. Oh. Kita selidikin apa salahnya, Bang. Udah pasti yang namanya orang kaya doyan bebuahan. Tuh, bukan begitu, Jun. Sebenarnya gua mau tes si Ceple. Bagaimana kepintarannya dia berhadapan sama gua. Tuh, bener. Daerah Bekasi Tambun Gang Kampret nomor 2. Tuh. Di situ gua tahu terkenal Haji Jausi orang kaya. Haji Jausi. Haji Jausi orang kaya. Bener, Haji. Gua dapat kabar dan berita kalau hidup kita nggak sabar bakal menderita. Udah pasti. Dia doyannya makan pisang. Makan pisang. Makan pisang selain pisang dia nggak doyan. Udah pasti pisang itu bagus, Bang, makanan orang kaya. Bagus namanya Haji Jausi. Apa salahnya, Bang, kita selidiki, kita jalan pelan-pelan. Jalan pelan-pelan. Nah. Siapa tahu kita ketemu Tuh. tukang pisang, tukang buah-buahan. Itu ide kita. Bener juga. Bukan begitu, Jun? Lapan lungut-nggutan Kapan waktu kita berangkat? Iya, ini anak kayak mabuk nadol nih matanya nih. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang. Nah, kalau gitu kita jangan lama, Bang. Kita selidiki, kita satronin tuh Haji Jausi apa bener apa enggak orang kaya di bagian daerah Bekasi. Arjun Ceple, Iya. lu tunggu gua di perapatan Bambu Salam. Iya. Ya, ntar gua liwat Gerong. Kalau gitu saya Ji, kemana Bambu Salam ke Gerong? Atau Bambu Salam kita gerong-gerong. Nyasar ya ke sono. Nyasar. Saya tunggu, Bang. Ya lu berangkat dulu. Jun, kita jalan. Ayo. Iya. Saya berikut kawan mencari makan keluar kota. Baik saya kawal punya kawan apa jadi? Waduh. Aduh. Saya udah ngidar jauh-jauh ini, belum laku-laku Bang Dodo. Ini gua bongsang dagang apa ini? Dagang pisang. Ah? Dagang pisang. Oh. Gua bongsang ingin kecil. Saya dagang pisang ini Bang Dodo. Oh. Dagang apa, Wak? Pisang. Cau. Ih, pisang. Ih, torek cau. Ih, iya dah cau dah. Pisang. Ih, torek. Bang Dodo, saya mau ngider. Aduh, nggak laku-laku ini. Cau, cau. Pisang, pisang. Cau, torek. Ih, pisang. Pisang, pisang. Kecil-kecil ngelawan sama tua bangka jangan. Bang Dodo. Iya, iya. Ih, ditanya lu, bukannya nyautin. Ono tetangga ono. Kenapa? Ngomong lagi ngomong aja nggak di. Cau, cau. Pisang, pisang. Ih, torek benernya anak. Cau, cau. Pisang. Ih. Pisang. Saya mau ngider lah. Hah? Ngider. Ngider. Iya, di daerah Bekasi. Kali lah. Udah lama dagang pisangnya, Wak. Udah, Bang. Ih, pen manggil abang. Iya, atuh abang juga manggil Uwa ke saya. Atuh dari jauh kelihatannya ini tua amat ini anak. Wah, siapa namanya? Bongsang. Oh. Oh, tukang pisang ya? Iya. Wah Boksan namanya? Iya. Oh, kali mau si Sein. Sein anak mana? Tahu di mana kali tuh anak? Uang nyedernya biasanya di mana? Di daerah Bekasi, di gang. Saya masih masuk ke gang. Jangan ke Bekasi. Emang ada apa? Lagi gawat. Gawat kenapa, Bang? Uang mah kecil ketendang-tendang orang mati ntar. Kecil gak kuat. Kuat dari mana aja orang kecil? Banyak dagangannya itu, Wak. Waduh, banyak. Ada pisang raja, pisang Ambon. Emang pisang ada rajanya? Ada. Ih, torek bener. Ih, norek-norekin saya. Iya dah, Wak, kalau mau dagang mah. Iya, saya mengidar, Bang, ya. Biar laris ya, Wak, ya. Iya, makasih, Bang. Bismillah 7 kali. Banyak amat. Ih, sekali doang mah nggak manjur. Pisang, pisang. Cao, cao. Pisang, pisang. Pisang, pisang. Aduh sayang. Anak-anak, kita jalan lambat laun. Lihat kiri kanan, takut ada yang berwajib. Kita selidiki, Bang. Setiap kampung di bagian daerah Bekasi. Iya. Apabila ada orang tukang pisang, kita tanya, buat siapa itu? Kita tanya, berapa dia butuh? Ayo kita jalan, lihat. Jalan. Tapi jualan apa kita belum tahu. Tidak sama. Laku-laku ini. Sepi amat ini gang ya. Ah, Sepi. ye, Wa Bongsang kali menyanyi Jatuh kurang lagi nih. Ya. Itu bawa ular bulu. Waduh. Pisang, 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 pisang. cau, cau, Pisang. cau, Cau. pisang. Ih, torek. Pak. Pisang, Pak, saya dagang pisang. Waduh. Ada pisang raja, Raja. ada pisang Ambon, ada pisang kepuk. Oh, Ambon pica-pica. Iya. Emang kenapa gua nggak boleh dekat-dekat? Bang, Bau. No, panggil lah. sini bang. Iya, Pak. Tadi kumis nyoplok itu. Iya, Pak. Iya, kasihan mukanya pada pias tukang pisang ini. Begadang mulu kali. Mainnya di kolong panggung mulu sih. Bapak mau ngeborong pisang saya? Udah pasti. Waduh. Berapa pisang lu tuh harganya? Kebetulan saya dagang lagi sepi di gang. Sepi? Iya. Cuman gua mau tanya dulu. Iya, Pak. Lu dagang pisang nih, pisang lu kan bagus-bagus nih. Bagus pisang raja, pisang Ambon. Enggak selek dagangan lu. Ya. Biasa ngider di mana lu? Di Gang Bekasi, Di Gang Bekasi. Jalan Bekasi. Jalan Bekasi. Iya. Waduh. Jajalin, Pak. Jajalin Manis. dulu, Bang. Manis enggak? Ah, iya, manis, manis. Nah, ini iya, enggak gua mah. Gua kasihan sama tukang pisang pada pias. Tukang pisang ke tetangga gua tukang urut. Jajalin manis enggak, Bang? Cobain. Boleh kan Kong saya nyobain pisangnya? Dimanggil apa? Panggil engkong. Itu amat. Gua pe kaget kata gua yang nyeklek apa kumisnya nyeklek. Rasanya kena demam berdarah. Bisa jadi dah. Jangan khawatir ditanya sama teman saya Kong. Iya. Orang baik tampang doang serem juga. Saya bertiga jangan ngelihat dari tampang tapi hatinya selembut Hello Kitty. Iya, saya percaya sama Bapak. Ada. Salah. Kesini. Ya ilah. Gua sampai salah makan ram. Ada. Woi, kan pisang gua dikupain semua. Kira-kira ya ilah nyeklek lagi aja kumisnya, Plek. Coba lu rawatin dulu no, gua pengen makan pisang dulu. Termasuk kumis nyeklek. Kumisnya lagi jauh dari bibir. Atuh Bang, pakai kumis rada ditekan sedikit nyoncol di pinggir doang atau jatuh mulu. Taruh ya. Taruh. Bang, berapa lama abang kira-kira dagang pisang ngider di bagian daerah Bekasi? Udah 5 tahun. Ih, tolol. Ya, sama baru malam ini juga. Iya. Bapak galak amat. Tanya punya bini berapa dia? Kira-kira lama udah 5 tahun dagang di bagian Bekasi. Bagian Bekasi. Punya bini? Punya. Berapa biji? 4. Ini. Jatuh lagi aja. Waduh. Oke. Ntar gua tumbuk boboknya hari ini. Mana itu yang nanya? Oh, jadi punya bini 4. 4. Ini gua yang PA apa lu yang tolol? Iya. Bini Kira-kira kempanan itu punya bini 4 dagang pisang. kempanan, Pak. Saya mah bukan dagang pisang doang, Pak. Es? Banyak kerjaan mah. Ngepet. Atau lu jangan kegaruk aja. Ditanya kegaruk aja nih anak. Berapa biji lu punya anak? Punya anak 9, Pak. Wah, ini mah anak bininya nggak masuk keluarga berantakan ini. Gua rasa nih anak dukun telu. Gede bohong nih anak. Di pun gede bohong. Bini berapa? 4. Anak? 9. Jangan deket-deket, bacot lu mau bantu. Ini kan orang kayak cecek begini, bininya 4. Benar, bininya 4, anaknya 9. Ji, Bapak nggak percaya? Lah belum percaya gua. Benar, Pak, anak saya. Benar. 9. Cukup kira-kira. Cukup ngempanin istri saya sama anak saya. Kalau memang cukup nggak cukupnya nih pisang gua borong. Iya, Pak, borong, Pak. Lu udah dapat penglaris? Ini bos semua ya? Bos! Tampang gua serem. Bos apa? Bos. Bos apa? Gua borong sama gua. Iya. Bos. Bos apa? Bos. Sebab yang namanya gua lagi butuh pisang, saudara gua pesta. Ya, ya. Lu tahu saudara gua? Jika gak tahu dibilangin kayak belum. Sama gua juga nggak tahu. Biasa aja dong. Tapi dia kalau gua nggak tahu saudaranya. Saudara gua pesta si bule. Bule mana? Oh, bule potan. Si bule tahu lo? Enggak, Pak. Kan abang lu si bule. Kalau memang lu mau jual, berapa sih sisir lu mau jual nih? Pisang bagus. Buat pesta ini sedang ini. Sesisir 25.000. Ada berapa sikat? Ada 400 sisir. Wah, PA nih anaknya. Itu. Itu. Bapak dengan saya jangan dibanting-banting. Mana 400 sisir mana? Itu. Lu kenapa melototin gua? Kaki. Kenapa? Iya kenapa? Diinjak. Waduh, tuh kaki orang diinjak ya bener. Jadi satu sikatnya berapa duit? 25.000. 25.000? Ya. Ada berapa sikat? Ada 400 sisir. 400 sisir? Ya. Berapa duitnya? Duitnya Bapak hitung aja ribet. Waduh, gua juga ribet dah nggak bisa ngitung. Ribet. Bego. Nah sekarang begini aja dah. Gua borong udah nggak pakai sikat-sikatan. Waduh, iya dah. Lah gua bos. Bos. Lu apalagi abang gua. Bos. Lu baru ini lu ngimpi lu jualan lu hari ini lo. Kontrakan 100 pintu siapa yang punya? 100 Oh, pintu. Bapak. Bukan, punya orang. Lu hari ini ngimpi jualan ketemu bos. Iya. Cuma sebelum gua borong ini pisang, gua minta syarat sama lu. Syaratnya apa, Pak? Dikit enteng. Nah, jangan berat-berat, Pak ya. Lah orang kayak cecek begini gua kasih berat gimana? Kasih tahu aja syaratnya. Iya. Kalau memang lu bener, biasa ngider di bagian daerah Bekasi, ini Ya. kan pisang bagus. Mungkin pengantar lu spesial orang kaya mungkin. Iya, saya mau langganan, saya mau orang. Orang kaya. Iya. Siapa namanya orang kaya itu? Orang kaya. Iya. Banyak. Banyak. Oh iya emang kalau emang banyak bener gue yang PL, lu yang tolol. Kalau saya mah tahu semua, Iya. makanya banyak satu-satu. Pokoknya gini aja dah, itu syaratnya bener kan banyak orang kaya. Banyak. Ya, gua borong. Borong dah, Pak. Gua borong nih pisang. Siap lu gua borong nih pisang. Atuh siap, ini lagi mau diborong. Lu panen anak bini lu ya. Iya, Pak. Kumis lu bapaknya nyoplok lagi. Enggak, ini mah udah. Lu. Ini pisang lu benahin dulu, Jun. Iya, saudara gua si mau pesta, lu tenang. Duitnya ngomong-ngomong aja main bawa-bawa aja. Yang masalah duit, yang penting kan syarat gua kan udah dipenuhin. Iya. Pisang gua borong. Belum tahu dia. Mau lari kemana lu? Hah? Mau kemana lu, ha? Hah? Mau kemana lu? Lu mau ngambil panjer? Salah nyabak gua ngebandul. Enak aja lu bayaranmu diambil. Hah? Jangan dibunuh, jangan dibunuh. Bos! Dipukulin, dipukulin. Nah, dah kali mah. Mau minta tolong sama siapa lu? Aduh sayang. Ada. Diri pinggang sama datanya. Sujudlah kepada gua. kasih duit tuh. Ambil. Buat beli permen. Lu bilang terima kasih sama si Iqmal. No. Ambil. Kecil-kecil anak Waduh, tadi mau kesembilan. gua yang disiram, gua dikasih duit tuh. Bini 5, bini siapa? Tuh, ketinggalan tuh. Wah, di kaki tuh, Wak. Tuh di kaki, Wak, tuh. Tuh. Ini anak tolol, gede kan nih. Sini. Waduh. Bahasa Duit begitu mah kesian. tertawa doh. Iya. Emang rada nyeloncong nih anak. Cewek gua ngempan habis 300, yang gua pulang dia. Sini. Gua mau cecelingokan, kata gua kemana nih perempuan? Apa besok? Lu udah makan? Belum, Pak. Belum makan? Belum. Makan di mana? Gua juga belum. Iya, saya juga belum. Tahuan nih, Wak. Bapak ngakunya bos. Saya pengen hentak dipukulin. Dibanting-banting. Itu ngentek apa? Ini anak ngomongnya aneh ngentek. Itu ngentek bahasa apa ngentek? Wah, bongsang bayarannya gede ini hari ini. Katanya mau gua babenenya tol-toel. Bahasa. Ya, ini Bang. Gini, ngomong di sini. Tanya. Kalau misal kata lu udah puas siapa gua? Sebelum persyaratan yang kedua, siapa orang kaya di bagian dari Bekasi yang melangganan pisang? Jawab. Bapak tadi udah mukulin saya, nggak bakalan saya Gua bilang. matiin. Oh iya Pak, ya Pak, ampun. Ampun. Iya. Gua matiin. Iya Pak. Ayo gua matiin. Tapi Bapak galak kamu saya. Terus pengen dikasih tahu. Fih. Udah. Kalau misal kata dikasih tahu, Lu kenapa kok diludahin lu? Setan nih anak. Dia ngelunjak. Sini. Kalau misal kata dikasih tahu siapa orang kaya di bagian daerah Bekasi yang lu pernah antar pisang, lu gua suruh pulang. Selamat. Gua kasih makan, gua kasih rokok. Tapi pisang saya bayar. Gua bayar. Bayar. Kasih tahu dulu. Siapa? Itu iya bayar dulu no. Atau jangan nurutin empok lu. Atau po udah mau orang PA, atau mau aja dia mendijok-ojokin. Coba jawab. Ya saya kasih tahu ya. Iya, gua bayar pisang lu. Tapi duit saya bayar semua pisang saya. Atuh lu ngomong jangan kayak golek tangan. Ini tangannya melengkung apa? Ya, tangan 5 ikut semua. Wah. Ayo, cepat. Ya saya kasih tahu. Gua suruh pulang lu, gua kasih duit, bayar tuh pisang, lu gua kasih makan, gua kasih rokok. Tuh. Orang baik. Orang baik. Gua mah tadi cuman ya bohongan itu. Cuma ngetes ya. Gua tes. Ngetes pada ngentak. Ayo, cepat. Ya saya kasih tahu. Cepat. Yang paling kaya ngebadak Haji Jaosi. Daerah Bekasi. Rumahnya pakai bagaimana rumahnya? Rumahnya? Waduh, mentereng. Mentereng. Siapa orang kaya? Haji Jaosi. Bohong. Jadi bapak nggak percaya, saya yang ngidar di situ. Iya benar. Kedengeran gua si Asi. Ye, Kang Opak. Siapa? Haji Jaosi. Haji Jaosi. Ya. Benar. Benar Pak. Sini. Tuh. Makasih ya. Dibayar nih. Duit lu, pisang semua gua bayar. Bayar. Udah makan? Makan belum? Pak? Ngerokok mau? Mau dong. Mau? Mau. Kalau pengen ngerokok, Iya. pengen makan, lu pesen dulu sama anak istri lu di rumah. Iya. Ya. Anak lu 9. 9. Bini lu 4. 4. Lu bau kiong bacotnya. Iya, sama. Yailah, kekejet cake rajungan dibakar. Sekarang jara. Mati. Ini kita udah dapat keterangan, Bang. Dari tukang pisang yang bodoh ini. Bahwa orang yang terkaya Haji Jausi. Kita starter bangkainya buang bau. Buang. Rawa tembaga. Iya, kita buang. Kalau seandainya ini tukang pisang kita kebunuh mati, Nah, udah pasti dia ngoceh Nah, sama ngoceh. yang berwajib. Sama yang berwajib. Makanya kita potong. Kita potong sama kita. Udah, itu kekejetnya kakinya masih hidup itu. Potong lagi, potong lagi. Potong lagi, masih kekejet, masih kekejet, potong lagi. Nah, mati dah. Mati. Awas. Waduh. Darahnya hijau. Jarin, emang keturunan merak dah mah. Buang. Wah, wah. Buang. Ayo, buang. Ke Rawa Tembaga. Ayo. Enteng amat, Pak. Bang, kita udah dapat keterangan. Kasihan gua ngeliat tukang pisang. Itu, udah nggak usah kasihan Jarin. Emang tuh anak. Sekarang begini, Bang. Iya, coba. Kita datang ke bagian daerah Bekasi, kita satronin aja jauh sih. Cuman kita jalan lewat maghrib. Nah, kalau kita jalan siang udah pasti orang curiga kita pakai baju hitam, celana hitam. Betul itu. Kita jalan ke tengah sawah, kita bikin obor. Bikin obor. Nah, cuma begini. Berhubung sekarang mah cuacanya kan mendung, ya, kita nggak usah pakai obor. Itu. Walaupun kita nggak pakai obor, tetap orang tidak mencurigai udah kita. Pasti, Bang. Cukup bukan begitu? Ya, benar. Ayo kita lambat laun. Jalan, jalan ke daerah. Ayo, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya bernama Mardani. Setelah sekian lamanya saya hidup di pondok pesantren bersama saya punya guru atas perintah dari orang tua. Tapi setelah sekian lamanya saya rindu terhadap keluarga, Pak Kiai mengizinkan saya untuk kembali. Tapi rasa tidak enak dalam pemikiran saya. Saya ingin pulang, tapi saya pernah bermimpi bahwa langit merah semua. Ada apakah gerangan yang terjadi terhadap keluarga saya? Guru saya pernah berpesan, kalau kamu bisa ngedoa kudu bisa ngebawa, kalau kamu ngejampe kudu bisa kepake, kalau kamu bisa ngaji kudu bisa nguji, cari ilmu kudu ketemu. Baik ini hari, saking rasa rindu dan kangennya saya terhadap orang tua, saya akan kembali. Baik.